Radio escuchanan tur feliz feliz atardi. Nos ta aki den programa di Bos di Bonaire, programa di deporte. Caminda nos bay trece bo informacionnan deportivo cu nos tin awe pa bo. Awe bo ta mira mi aki Feliciano, wak mi, wak mi broma aki. Bo ta wak mi broma Feliciano, wak mi broma. Wak, si, no, no, pero wak, wak e, wak color di mi bandera. Pero, pero, wak Feliciano, wak un cos aki. Si mi por cumpra un un uniform di Portugal, mi por cumpra un di Brazil, ok, awor aki ta ora pa mi cumpra esun di Boneiru tambe. Ke men di, wak mi broma cune pasobra awe tardi nos seleccion ta hunga, anto djis ki rato nos ta bay papia riba nos ei. Pero prome ke esei nos ta bay cu un cancion di Nimencio Winklaar, ya asina ei nos ta bay cuminsa sembra, cosecha e prome tres puntonan awe. Laga nos lo haci. Nemencio Winklaar. Esei ta djis un pida, nos ta pidi e yamadanan pa wanta un ratu pasobra nos ta bin beki mas den lat ku e yamadanan ku nos ku nos oyentesnan. Nos ta bai start nos programa rapidamente, un saludo pa e portugues, saludo pa Woti, saludo pa Erika Mercera y nos ta bai Cuminsa cu nos parti di programa. Den nos programa awe nos tin Ryan Marta. Ami cu Ryan Marta nos ta bay dirigi e parti e partido awe lo. Nos ta bay dirigi e programa awe. Ya asina ey bosan por sa tur informacionnan cu nos tin. Pero prome cu nos ta cuminsa cu Ryan riba e parti di basketball. So masha te Ryan ta core pa mi pasobra mi ami ta cay afo. Nos ta bay Ryan conta ke awe ayera Boston ka dal bo team. Bira campeon riba a sali era dal un Golden State Warriors. Un 20 pa Bo ba wak e wega pasobra bo ta wende ku ta sigui basketball. Ma wak e wega pero na prome un saludo un saludo pa nos oyentenan ku ta skucha nos semper fielmente un saludo pa abo tambe Feliciano aki den lokual ta e portugues ku ami ta bisa awe Renny souiso mi ta sigui bo meskos ku Nemenso siegamente tras di e viktoria di e ekipo di Bonaire awe den Nations League nos ta bini esei despues. Hasta si ta ta Portugal mes mi ta kere nos lo gana awe. Pero esei nos ta want'é despues. E wega di basket ta keda claramente cu mi ta cabla tras di e e e e television. Un saludo pa mi casá y mi homber cu a cumpli aña ayer. Esei ta e unico motibo cu mi a volge basket un tiki mas laat. Pero sin gaña Renny, esaki ta un final di locual ke se yama final. Bo tin dos ekipo di basket caminda bo tin Eigenlijk e ekipo di Warriors ku bo por bisa ta esun mas balente ekipo di Warriors ta un un laga bisa nos na ingles nan ta bisa dynasty di Warriors n'e momento aki bou di eigenlijk e hungadó favorito di hopi mundialmente awor aki ku ta Stephen Curry a konosé un dékada di eigenlijk Bo por bisa éxitonan di kua huntu nan a kue tres renchi kaba bou di mano to eigenlijk nan ta den final awaki bringando bou pa e di kuater renchi bou di e dynasty di Warriors. Esaki por pone ku si sigui asina aki nan sali kampion e hungadó Stephen Curry ta sigui E pasonan di e grandi di tur grandi di tur tempu ku ta Michael Jordan. Pero den e wega di ayera nan ta tompa e kampionnan di Eastern Finals ku ta eigenlijk Boston. Anto Boston no a bende su kuero barata. Mi ta bisa bo, esnan ku ta for basket e delasto 12 minütnan di wega ora wega ta kuminsá Warriors a gana pa 14 punto. Boston a bringa, pero locual cu nos ta bringa, bringa mes. Nan a bringa bin bek. Anto, ayer ora mi ta wak e laatste partido, si tur hende sa, Warriors ta conoci como un shooting team, un team cu ta tira djaleu. Nan tin varios hungador cu tin e control de bala y cu por tira three pointers pa bo. Pero ayer, si bo ta wak e parti final de wega, Bo por a bira un tiki konfundí, pasobra ta Boston ta den ekipo ku den e último, e fourth quarter manera nan ta yam'é, ta ta tira hopi three pointers. Si kuminá connect manera un seis three pointers den fourth quarter so, pa asina ki kambia e e ventaha. Anto Stephen Curry sin gaña a purba modo di di duna resistencia bek, pero un hungadó so no por karga un ekipo. Anto esei Bin bek, esei ta lokual ku eigenlijk mi a sinti falta serka dje na Miami tambe. Miami bo ta bisa ora den e Boston Finals, mi tin ku, si bo ta invita mi kende mi ta duna un tiki Miami dje, tambe Miami a kai chikito pasobra ta Jimmy Butler so. ta ta duna tur e forsa ku ta tin mester den ekipo. Pero eksperensia e edge ta seka Warriors. Ke ben nos ta bin bek pa un game two mi ta kere Awe no? Awe game two? No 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 mesora no. Segun mi mi tin ku check segun mi djadumingu. Mi tin ku check ota djasabra. Ke ben e ta djasabra of djadumingu. So normal semper tin un wega pero segun mi e series kinan ta tin sierto dianan ku tin dos wega meimei. Pero realidat ta E wega aki ta bai bira hopi interesante. Manera nan ta bisa win or lose. Tin team ta bin bek for e dos sero, pero ora bo perde dos na kas, pasobra awor aki nos e prome dos weganan ta na kas di Warriors, e ta bira hopi dificil. Ke men, mi ta kere Warriors un ekipo tambe ku ora bo pone su lomba kontra muraya e ta hunga bala. Ke men, e siguiente di dos partido aki ta bai bira sumamente interesante. Pero nos ta den final di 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 basketball y Boston ta gana un pa cero den e serie pero Boston falta tres gana mas y Warriors falta cuatro gana mas y tur oportunidad t'ey pa tur dos. Tur dos banda. Asina nos a dam un pida di basketball tambe nos sa cu Raya ta un di esunnan cu ta sigui basketball hopi di acerca aki na Bonaire e ta fanatico di Miami Heat por lo menos un bia pa aña e ta bay Miami pa e bay wak su team hunga Miami Heat pero e bia aki si nan no a yega asina leu pero nos ta sigui. Nos ta sigui pasobra kòrtiku asina aki òf mihó nos ban riba e parti mas interesante djawe ku ta e wega di selekshon di Boneiru ku ta bai topa Turks and Caicos. Djis aki rato nos ta ya nos tin un kòmbersashon nos ta bai hiba direktamente na e momentunan aki ku nos direktor tékniko di nos selekshon di Boneiru ku ta Mauricio Tobon. Ki rato nos a tuma kontakto kuné pa nos sa kon tur kos ta pará pa awe tardi mitar di sinku ora selekshon di Boneiru enfrentá Turks en Caicos. Ryan, abo kon abo ta mira e selekshon di Boneiru awor aki? Bo sa Renny, mi ta kere ora bo ta wak e selekshonnan ku a bai den anterior, Mi ta kere hopi lo ta di opinion ku mi ku esaki ta un selekshon bon formá. Ki mi ke men ke esei esaki ta un doloi kabes. Doloi kabes pa ekipo ku nos ta bai topa, pasobra nos tin un bon selekshon, pero e ta un mas doloi kabes atrobe pa e kuerpo tèkniko ku tin ku dirigí e selekshon. Nos ta bin di un trayektoria di nos selekshon nashonal, foral e parti di senior, kaminda no semper ta ta tin harmonia. Nos ta bin esaki ta despues di ku nos ta tin e meneer argentino, despues nos ta tin Brian, Anto awor aki bo nos ta bou di Mauricio Tobon. Sigur sigur no ta turbia nos pa e manera ku nos ta hunga futbòl a laga nos deseá, pero nos ta kai nèt chikitu kontra e ekiponan ku eigentlik ta den nos pul. Anto si nos konosé Nations League, Nations League no ta laga bo hunga kontra ekipo ku no ta mester ta midi ku bo no por bai midi forsa kuné. Tur ekipo ku nos ta bai topa awor aki konforme riba pampel Mester ta ekiponan ku nos por midi forsa kuné i ku eigenlijk e bala ta rondó esun ku hunga e miyon wega awe ta esun ku ta bai ku e viktoria. Pero mirando e, a manera mi ta bisa, e selekshon mi ta sinti tòg ku a bini huntu awor aki. Anto mi ta kere e binimentu tambe di, ami no por splika kon, pero bèrdat ta, realidat ta ku ta tin un temporada ku a kritiká ekipo di Juventus ku a bin ku hopi hungadó, ta bin ku sumi shete hungadó di un playoff di Kòrsou pa hunga. Pero awor aki ora bo wak nos kampionato di Boneiru mes, nos tin hopi yu Kòrsou ta hunga den dje. Anto, awor aki nos por bisa yu Kòrsou, pero si nos ta realístiko semper ku a ta Antias ántes. Ke men pa ami, basta ku hungadó ta hunga den nos futbòl, e ta mehorá nos futbòl lokal. Anto e ta un bon hunga, e ta un bon hungadó, e tin e derecho pa representá su mes. Anto bo ta bai ku e miyon di esunnan. Esaki ta trese kuné ku meimei di hungadónan ku ta tin promé, bo sa, nan a biaha kaba, nan ta tin sierto coachnan ku bo sa ta tin vários kosnan ku a sosodé ku manera nos sa kaba den parti di mundo deportivo ku nos selekshon nashonal. Awor aki esaki tin un otro vibe meimei di e selekshon aki. Mi ta sinti un union, mi ta sinti tòg un kambio, anto mi ta kere e atmosfera aki. Mester ta bai ta e lokual ku ta trese kambio baki red. Sí, Ray, manera bo ta bisa, ora ki den nos selekshon nos tin basta, nos tin tantu hulandes, europeo, nos tin nos hungadornan ku ta hunga den eksterior, nos tin hungadornan lokal bonoriano i nos tin e kurasoleñonan tambe ku ta forma parti di nos selekshon, kual ta un selekshon bastante amplio ku hopi profundidat. Ku nos ta bai hungando den e Nation League manera bo a bisa awor ke nos ta den Boneiru ta para den grupo C ke men den e grupo C ku ta di league Nation League bo tin C bo tin B i bo tin A anto si nan gana di e e league C aki nan ta promove pa bai mesun sta di prome divishon segundo divishon tercera asina nan ta sigui promove bai anto bo ta haña nan ta bai hunga ku. paisnan, islanan, selekshonnan ku ta na e nivel di e League C, kual ta e kaminda pa kuminsá kana i yega mas ariba. Exacto. Nos ta bai purba wak ku nos por haña, mientras tanto Raya ta sigui duna. Sí. Eric, ku ke bisa algu. Eric, ok, laat nos laga Eric por bisa algu kòrtiku. Eric. Anto Jurek ta ke pa bo bisa ki dia tin wega entre Boneiru ku Kòrsou na Kòrsou pasobra e ke bai Kòrsou. Ok, nos ta bisa Jurek. Bo a primintí Jurek esei, nos ta bai bisa Jurek. Yamada bo ta den aire. Sí. Bon bini. Sí, Reni ku Ryan Feliciano, bon tardi. Tene, mi tambe ke desea nos selekshon hopi éksito i mi ta kere mirando ta un époka nobo si p'e selekshon paso mi a mira ku nan tabata hopi intensivo entrenando kemey mi ta kere nan ta duna un bon prestashon i pa nos komo Boneiru ta nifiká nos por kuminsá start di sero pa midi kon nos ta prepará pa futuro tambe. Un kos ku mi a tende Raya papia ku mi ke korigí, ku e ta aseptá e korekshon, bo no por bisa esun ku un amion ta gana, pasobra ami por hunga malu malu, e otro kontrali hinka un autogol m'a gané, ami sali viktorioso. Esun ku hinka mas gol, esei ta sali gana. Danki. Korekto. Ok, mesora tambe nos ta bai, nos tin kontakto ku Mauricio Tobon aya na Turks and Caicos, direktor tékniko di nos selekshon di Boneiru. Mauricio, un felis atardi i awe te dia. Reni, bon tardi. Ryan, bon tardi. Feliciano, el portugues, bon tardi. Bon tardi na radio escuchasnan. Sí. Acorda, me acorda Feliciano. Um, to bon, konta nos, um, kon e preparacionnan, la nos kuminsá, kon e viaje a bai, bos nan yega um, Turks and Caicos, preparacionnan pe wega djawe, awe, e animo seke ekipo, kon, kon esaki ta? Sí, Reni, mané bo tin e e privilegio tambe ku bo a bai na airport pa asina despedí di e selekshon. Nos a bula dia tres ei. Nos a yega, nos a yega na nos hotel, nos a yega bon konsentrá, anto asina pa por a drumi trankil. Ku ta asina nos a haña chens ayera pa por a bai konosé e vèlt kaminda ku nos lo tin ku bai enfrentá e wega awe. Ya, e hungadónan a hasi un rekonosimento di e vèlt mirando ku akinan ta un vèlt natural, e no ta un vèlt manera ta na Boneiru ku nos a usa yerba artifisial. Anteori nos a saka un par di bala tòg pa asina e hungadónan por rekonosé na unda tin buraku, na unda e bala kore mas rápido, unda e bala por keda pegá ku tur eseinan. Anto ya, esei a wordo hasi. Ya, nos a regresá hotel, asina i nos ta den konsentrashon pa prepará e wega djawe. Ta bon, kon e klima ta na e momentu awor aki na Turks and Caicos? Pasobra un awe tardi, mi a komprendé ku tin hopi sol awe tardi. Reni, nos a hunga kuater ora i trinta e wega ta kuminsá, mitar i sinku. E sí, Reni, e kayente ta hopi, e ta hopi, e ta hopi. Nos a bisa e hungadónan tambe esaki ta un faktor, ya mirando ku na nos isla nos no ta kustumbrá di hunga tardi. Anteori tòg ayera tambe m'a kis pa nos por hasi e rekonosimento di e vèlt tòg. E mesun orario di wega, laga e hungadónan kuminsá sinti e kayente tambe wak kon e vèlt ta traha tur esakinan pa asina nan por aklimatisá nan mes pa nan por duna un bon presentashon awe en mitar di sinku pa nos por logra bai ku tres punto. Banda di kuantu ora boso ta sali pa bai na e stadion? Renny, saliendo ki bo a haña mi den pitu, nos a kaba sali for di meeting room, nos a kaba duna lokual ku nos a yama e charla tékniko, kaminda nos a pasa riba e e detayes chikitonan ku mester kòrda ku lokual ku nos a bai hasi riba e wega djawe. E hungadónan kaba bai kome woi, nan ta wardando mi pa nos por sinta kome huntu. Pa dos ora e bes a bin buska nos pa nos sali bai stadion kaminda nos nos tin e wega awe mitar di sinku. Mauricio, Cuartico ya mi ta nos no ta kita hopi tempu for di bo, bo bo tin mi ta suponé nos sa ku lo bo tin e e e diesun hungadornan ku ta bai kuminsá e wega. Bo ta willing pa divulgá na pueblo di Boneiru for di awor aki ta kua ta bo diesunnan ku bo ta kuminsá kuné? Renny, bo tin suerte bo sa. M'a caba, ami semper mi hungadornan mester sa prome djesunnan. M'a caba sali fui e charla tecnico. E ora ei bo tin suerte ku bo por haña e djesunnan mirando ku e hungadónan sa kaba. Anto e ora ei bo lo bai haña un primisia. Ok, pero prome ke esei mi ta laga mi amigu, bo amigu tambe, Ryan Marta. Ryan, bo tin pregunta pa Tobon? No, mi, mi ta kere pregunta no directo bon, mi tin un recomendacion si, anto mi ta haña jammer ku ta wak mi ta duna awe numa, pero mi ta kòrda mi ora mi tambe yega bia komo team manager anto nos ta hunga den e tipo di klimina, klimi, Klima. klimat asina aki. Lokual ku nan ta bende ta sierto pilduranan ku bo por bebe pa kontra kramp. Ki ta pasa ora bo ta soda, kramp ta eigenlik bo kurpa ta mas vògt, ora bo ta soda tin mas vògt. Pa nos selekshon di hubenil nos a yega i sòru pa nos tin e e pilduranan aki gewoon na granèl, nos a kumpra amplio pa asina ki si kaso bo hungadónan ta sintié nan por hasta tum'é for e promé ku wega pa asina ki prende kramp. Pero sin duda éksito. Rafi, bo mester sa mi Boneiru a ta completamente bo tras, mi ta bisa bo e vibe boy di Bonerianonan ora mi ta riba caya tur hende ta duna e sosten, awor y tambe bo ta mira Eric tambe ta yama kimen nos ta uni pa cu e resultado djawe, haci bosan best amigo. Ryan, danki pa bo palabranan, bo sa toch e aprecio cu mi tin di den banda di bo. E tur e detayesnan ey bo sa di mi tambe, ami ta un guy cu por ta ami ta na kabes pero ami gusta move tur kaminda. E men e detaye chikito nei, tur detaye sa kla kaba awe nos a manda e persona ku ta enkargá ku material el a a bisa e pa e bai ku e meinta pa drecha e kleedkamer kompleto, uniform, awa, materialnan, tur e kosnan detaye chikitonan anto el a bai fu e meinta anto mas informashon ku tur kos a kla kaba. E men esei ta gereed. Anto ya, hopi hopi contento awoki Ryan, e e parti cu mi ta mas contento, ami ke mira e union entre pueblo cu seleccion, paso semper ora bo traha hunto bo bo suces ta bira mas facil. Te men pueblo di Boneiru semper mi ta bisa, boso ta e diesdos hungador riba vel, anto e hungadornan ta sinti e animo, anto paso nan ta mira riba Facebook tur e social media ku tur kos anto nan ta sinti ku e pueblo di Boneiru ta huntu ku nos. Asina e ta bon. Pa e parti final bo ta divulga of divulga nos e djesun hungadornan ku ta kuminsá awe. Ok Reni. E djesunnan nos a bai sali den gol ku Jonas. Nos a bai sali den parti defensivo nos tin Oliana, Nos tin Robert, nos tin Marnix, anto nos tin Jamison. Esei ta e liña defensivo. E parti di mediocampo ta consisti di? Yamada kibra. E parti di mediocampo ta consisti di Anita, Papa Isenia cu Arton Sicilia. Anto bo liña ofensivo? Anto nos liña ofensivo ku ta enkargá di e golnan awe pa asina nos por bai ku tres punto ta Guillermo Montero, Quincy Hoeven, anto nos tin Sein Pal. Esei ta nos djesunnan ku ta bai sali ku ta bai representá nos isla awe, anto asina nos tin e otro hungadónan ku ta keda pa kambio. Ok, nos no ta kita mas tempu di bo To bon, nos desea bo hopi éxito ku nos selekshon di Boneiru awe tardi i sigur nos lo bai pa e tres puntonan i nos lo haña e tres puntonan tambe. Bo mensahe pa e pueblo bonoriano? Danki Renny, semper danki na bo, danki na Feliciano na boso radio ku semper tin e portanan abri pa selekshon. Boso sa tambe ku semper mi telefon semper ku mi por e ta abri. Anto asina nos por tin un contacto cu e publico, cu e pueblo di Boneiru tambe por sa di nan seleccion. Pasobra semper mi ta bisa e seleccion aki ta di ami, e seleccion aki ta di Luti, e seleccion aki ta di FB. Seleccion aki ta di pueblo di Boneiru. Anto ora nos tin un conexion completo nos a bay logra hopi cos. Danki na pueblo, nos spera boso por apoya nos awe mitar y sinku, anto ya, nos ta keda pendiente. Ok, danki. Bon Ren, bon. Feliz atardi. Feliz atardi. Hey, Ryan, ba tende e prome djesunnan ku ta kuminsá awe tardi. Um, mi sa ku bo ta hopi bon ku Tobon, bosan dos ta hopi bon. Mi ta kere ku. Pa mi den bo mira den bo frente, den bo cara, mi wak bo wowo na manera cos cu bo ta tin bista caba ta ta um, con e seleccion que lo bay wordo hinca den otro. Con abo ta mira e e e opstelling aki? Ah, mi ta kere e sistema di wega cu ah, e opstelling Renny tremendo. Um, un hungador cu forsa, un hungador cu rapidez den punta, cu Al, kon a bisa asina aki, ku statura tambe di haltu, Quincy Hoeve den punta, bo tin e máksimo goleador den su banda, ana, anto na e otro banda bo tin un monster ku eigenlijk ta hunga bala na Hulanda. Kòrda bon, no lubida, personan ku no sa, Guillermo ta tonga den Katwijk, kaminda e ta tonga Kozakken Boys. Esaki ta hoofdklasse, esaki ta betaald voetbal, esaki ta un nivel ku Boneiru nos mes no a yega ainda. Den Kozakken Boys. Guillermo ta ta golia constantemente. Di e djeinan el a sali bai Rumania ora ki caminda e tonga futbol. Men bo tin un linea ofensivo caminda bo tin e miyon di Boneiru, bo tin kisas un di e miyonnan di eh eh sali bai laga nos un di e miyonnan di Portugal y despues bo tin un di e miyonnan cu ta ta move di Hulanda. Ke men nos linea ofensivo ta un bom completo cu ta bai explota awe na Turks and Caicos. Mi ta pre mi ta mi ta Turks and Caicos tin cu prepara manera Eric a bisa tin razon berdad. Un ta tubia necesariamente. Esun ku tunga mas miyon ta ta gana. Mayoria bia, pero tin chèns, bo tin e kos di mas importante, gol ta konta. Promé ku bo sigui, Jurek, nos bisa Jurek Marchena. Jurek, bo mesa e wega di Boneiru, e próksimo wega di Boneiru ta dia seis na Kòrsou, anto ku dia dieskuater di yüni na Kòrsou. Ke men bo por plania pa bo bai wak e dos weganan ei tambe na Kòrsou. Ya bo ta puntra asina tantu, mi ta duna bo nan. Dia seis ku dia dieskuater nan ta hunga na Kòrsou. Sí, Ryan. Sí, mi ta kere Jurek ta e persona di mas eigenlijk rabiá ku Miami a pèrdè. Dikon Jurek a yega serka mi mesora na airport di ku mi Ryan, si Miami bai final, mi di ku si Miami bai final mi ta bai Merka. E di ku mi abel mi ta bai Cuba so mi ta bai grita pa Warriors. E ta kontra bo den tur kos. Ai, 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 pero einan si ta, e biaha si ta ta Miami pa bai Merka pa nos bai grita. Jurek, bo mesa, mi sa ku bo ta kana ku uniformnan di Barcelona, wak esun di mi, wak esun di mi. Esaki ta di selekshon di Boneiru. Nan tin e na FB. Yega lié pasobra ta un tiki mas a keda nan na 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 oficina di Federacion di Futbol di Boneiru. Bo por cumprele. Mi tin mag bisa e prijs, Feliciano? 50 dollar bo ta haña e uniform original di nos seleccion di Boneiru. Nos tin un yamada na liña, nos ta bai ke yamada na liña pa nos wak. Kai sigur ta Jurek ta yama. Mira, mientras tanto nos ta abri nos liñanan tambe ultimo minuut aki pa nos Laga nos oyentesnan, televidentesnan deseá nos selekshon di Boneiru tur klase di éksito. Para bo, nan ta bai, nan ta na Turks and Caicos, pero despues di ei nan ta bia bai Kòrsou, despues bolbe bia bai den exterior, despues bolbe bin Kòrsou. Ke men nos no ta bai haña nan mira na Boneiru, ke men di bo por yama deseá nan bo tur klase di éksito. Nos tin yamada na liña, Feliciano? Sí, yamada bo ta den aire. Yamada, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Si Guma comprende si di un hungador a keda Boneiru. Mucha danki. Ah, si. Nos a comprende cu ta tin un hungador cu a keda Boneiru. Esey ta pa motibu cu atrobe nos ta bole bisa pa bo por a bia pa Turks and Caicos. Aya nan ta exigi pa bo ta vacuna. Anto mi a comprende cu un hungador cu a keda Tera pasobra e kantidat di dianan ke ta tin bakuná e no a pasa e kantidat di dia, anto ku esei e no por a drenta Turks and Caicos. Anto ta tin motibu pa el a bai ku e buelo tampoko. Nos tin mas yamada na liña, un yamada Feliz atardi. Randy, na unda e oficina di FFB keda pa mi kuma mi flanè? E ta keda den playa, banda Na unda? di. Playa Grandi. Den Kaya Grandi, Raya San Riba UTS. Kimen ora bo sa na unda ta flow. Kla, kla, mi sa na unda. Tene, so ora mi kòrsou mi tin dale flanè. Sí, den Kaya Grandi, bo mes sa ora bo drenta nèt entre den e gang kaminda nan ta bende ice cream i nan asina ei. Bo tin e banda nan, puntra den bisindario ei, puntra hende nan ta bisa bo mes ora ei riba nan e federashon di futbòl boneriano ta keda, su ofisina ta Anto keda. bo ta bai sostené Boneiru na Kòrsou anto? Bo mes sa, nos tin ku traha, nos tin check tur e partinan ei, e ta bai asina fácil. Awe, bon, trankilo. Ok. Ok. Bon. Mi ta bai Si. pa bo. Ryan, lo mi duna bo un informashon, ma bai wak e, e, laat ons bisa e head to head di e dos selekshonnan di nos aki. M'a mira ku Turks and Caicos, e ultimo weganan ku nan a hunga, por sierto dia dieskuater di mei nan a hunga kontra Bahamas, kaminda nan a gana di Bahamas. e wega ei 2-1. Anto den e e loke ku m'a bin haña di e nenan aki. Promé ku nos sigui, laga nos skucha e oyente aki. Oyente, bo ta den aire? Aló, bon tardi. Hey, Max. Bon tardi, Renny. Bon tardi, Marta. Bon tardi, e portugues, e portugues sí. Sí, bon. Hey, mi culpa ta cu e kepa vel aki pasobra mi ta cla pa bay Corsou. Mi tin dos mandera, mi cu cu a mira mi ta asina mi ta bay. Mi tambe ta cumpra mi flenet pa mi bay Corsou. Di mi ke duna nan tur dos clase di exito. Corsou tambe paso mi yu tambe ta ta na kesun di Corsou. Yeah. Ok. Mi ta ei manera un bola. Bon. Sí, Ryan Marta. Esei tabata Max Humter. Sí. E último weganan, 10 weganan ku um, e seleccion di Turks and Caicos hunga, nan tin, nan a gana 3 di nan weganan, nan a empatá uno, anto nan a pèrdè 6 wega. Esei ta nan último weganan ku nan a hunga. E anto di parti Boneiru, nan, shete wega ku Boneiru hunga, Den e ultimo shete weganan ku Boneiru hunga, akinana Boneiru a gana tres, el a empatá unu, anto Boneiru a pèrdè tres. Anto e parti di gol, gol na fabor, ekipo di Turks and Caicos tin diestres gol na fabor den nan ultimo weganan ku nan a hunga. Anto di parti di Boneiru, Boneiru tambe tin diestres gol na fabor den e ultimo weganan ku nan a hunga. Anto gol kontra, E ekipo di Turks and Caicos tin 39 gol kontra, anto Boneiru tin 17 gol kontra. Ke men di, si nos mira e nivel di parti defensivo, nos parti defensivo ta mustra di ta por mester ta mas fuerte ku esun di Turks and No. Caicos. Anto einan ta tin bia Renny di kon mi ke bisa bo, nos mester ta kouteloso pasobra mi ta mira hopi hende bo sa nos ta papia, hey, nos mester por gana e teamnan aki, pero tin un kos ku ta hasi un diferensha grandi. Nos ta prepará pa e weganan aki di tur forma, nos ta hasta buska un adocha afó. Nos ta miembro di Concacaf, nos no ta miembro di FIFA. Turks and Caicos, maka buska awor, ta miembro di FIFA for 1998. Awor, ora bo ta bisa si, pero dikon bo ta menshoná esei? Dikon e entrada ku nan tin? E diferensia di entrada. Laga nos bisa asina aki, ora bo ta wak, bo tin ku wak gewoon eigenlijk den forma di un club. Un club ku tin mas tantu sèn por afford miyon hungadónan ku un club ku tin ménos sèn. Pero, Na hunga kontra Bahamas, na gana Bahamas dos un. Den selekshon di U diesshete, mi ta kòrda mi ta ta na Merka, den momento ku nos selekshon di U diesshete kaba di Bahamas, e e team manager a bin serka mi e di, What is Bonaire? Where is Bonaire? Mi ta spliké un tiki bis'é ku nos ta un un pais di binti mil hende, nos a gana segun e Bahamas kuater un den selekshon U diesshete. E manera ke ta bisa mi, Ki bosnan ta hasi na Boneiru ku bosnan por a gana mi kuater un? Kiko tin? Mi di kuné, nos ta di stima futbòl. Anto einan ta unda nos mester marka diferensha awe. Anto einan nos mester di diesdos. Einan nos mester di e pueblo ki sostené. Kuminsá bòm tur hende su Facebook awe no awe mi ta pidi bosan. Mi ta hasi un súplika na e pueblo boneriano awe. Bòm bosan Facebook ku kosnan di Boneiru, bandera di Boneiru, e potrètnan di selekshon. Laga e selekshon aki sinti ku nos ta sostené nan doshen por shento. Banda di esei, manera mi a splika, e manera kon futbòl ta biba asta entre nos islanan interinsular no. Pasobra si bo wak e manera kon futbòl ta biba na Boneiru kompará ku na Kòrsou i na Aruba, nos ta bib'é di un otro forma. Asta ora bo ta bisa, laga nos bisa lastu Copa ABC ku tabata tin, ora e yu Kòrsou na pion akinan, apesar ku Real a sali kampion, nan a sinti nan mes den un atmosfera asina great ku mi sa ku nan a bisa, Eigenlijk nos ke hunga nos weganan na Boneiru. Anto einan ta kaminda nos por hasi e diferensha. Pasobra bèrdat ta, ora nos ta pensa ambo e biaha aki Boneiru ta bon prepará. Boneiru ta bon prepará komo miembro di Concacaf. No lubida ku ekiponan ku nos ta bai topa ta miembro di FIFA. Nos a bringa duru pa bira miembro di FIFA. Mi ta kere e porta e ta será, pero pa lokual ku nos por hasi mi ta kontentu di e forma kon FFB ta andando pa ku e selekshon nashonal, pasobra nan tòg ta hasi nan máksimo esfuerso pa duna e pueblo boneriano lokual ku nos gusta, futbòl i un tim kompetitivo pa partisipá kuné. Esaki ta un bon oportunidat ke men den e tipo di weganan aki di Nation League, si Boneiru pone su stempel, e ta habri kaminda ku haya afó paisnan grandi ta mira, FIFA tambe ta mira, i tòg ku nan por purba na krea e oportunidat tòg ku un dia ku Boneiru ta forma parti di FIFA, miembro di FIFA tambe. Eksakto. Laat mi duna bo un voorbeeld. No ta tur pais naturalmente por reforsá ku hungadónan di kaliber Pasobra por ta Turks and Caicos base di su paspoort no tin hungadónan ku ta hunga den eksterior ku a destaká. Pero laat mi bisa bo, laat mi duna bo un voorbeeld kon un miembro di FIFA ku si por hasi esei, kiko esei ta hasi un diferensha? Kòrsou. Kòrsou su regla ta pasport hulandes. Kòrsou ta miembro di FIFA, nan tin mas voluta gewoon ku nan por hinka i nan por pusha den nan selekshon. Pa wak ki Kòrsou a hasi? Kòrsou a buska tur e hungadónan ku ta hunga semi-prof òf prof mes kaba, anto asina ki nan por, bo sa, nan por kubri, nan por gas, nan por karga e gastunan pa por hasi esakinan. Kòrsou ta kompetiendo kontra Merka, perdiendo un pa sero kontra Merka, 60 miyon hende si mi no tin erá òf sin ta mas. Nos ta kompetiendo kontra e paisnan grandi, Mexico, bo sa ki great e kos ei ta? Naturalmente e similaridat di Kòrsou ku Boneiru ta mesun kos. Si akaso Boneiru ta ta miembro di FIFA, m'a tende lastu den bo programa bo ta papia over di statie. Si Boneiru ta ta miembro di FIFA, anto ku nos pa ta p'esei eigenlijk FFB ta ta bringa tambe pa bira miembro di FIFA, paso FIFA ke men mas entrada, FIFA ke men mas entrada pa stadionnan, FIFA mes ta sòru pa nos por drecha e kosnan ku nos tin mester akinan pa por hisa nos nivel riba un nivel un tiki mas mundial. Anto esaki lo a trese un diferensha grandi pa Boneiru. Mi ta papia di algu ku mi sa ku e ta duel mi kurason ku nos no a bira miembro di FIFA. Dikon? Pasobra mi sa ku nos por a nifiká hopi, ku esei por a nifiká hopi mas pa nos pais ku e lokual ku nos ta duna awor aki. Pero atrobe pecha af pa tur lokual ku FFB a hasi den momentunan aki pa logra tòg pa ku e selekshon aki rèni. Anto manera mi ta bisa, mi aña awor ei un app nan ta drenta ora mi ta sinta aki nan, un amigu di nos tambe, Nathan Sanchez ta bisa mi, Ryan, bèrdat e bia aki mi ta sinti e vibe diferente. Mi ta sinti ku nos a uni pa sostené e pueblo aki i pone tur kos un banda ku tabata tin ever. Ke men, e kambio ku tin aki Randy, mi ta kere esei ta hasi, mi kurpa ta kue ke pa mientras tanto mi ta papia ku bo, mi ta kere esei ta bai hasi diferensha web. Korekto, mi ta kere e animo tambe ku mi a mira den e hungadornan ku ta ka wòrdu skohé tambe, e union na training serka e hungadornan, e deseo di gana ku ta bibando serka e hungadornan ku nan ke bai duna tur ku tin Awe pa nos seleccion e cosa aki lo ta bay bira algo grandi Boneiru cu e tres punto awe esey ta nifica algo hopi grandi so despues nan ta bin na Corsou nan ta bin contra un Sint Maarten cu cu practicamente bo por bisa nos no ta balota pero su level di futbol ta un tiki mas abou cu di nos y esey por nifica cu nos por sali di porta grandi for di e pool aki pasobra ta segun mi ta e unico pool cu Boneiru cu ta cuater isla of pais ta forma parti di eso. Tur e otro poolnan, pool di Kòrsou ta tres nan ta den grupo na Kòrsou. Por sierto Kòrsou su selekshon tambe ta hunga awe tardi kontra Honduras ke men di ta tremendo wega ke men di por marka historia ku nos tin dos team di AB ah no bisa di Boneiru Kòrsou. Aruba tambe ta un awe. Aruba tambe ta un awe ke men di por marka historia awe ku por tin tres viktoria di e islanan ABC. Mi ta kere Renny nos tin ku pone un stempel. Anto mi ta kere nos a pone stempel na Boneiru awor ta nos tempu pa nos pone stempel internashonal. Nos ta bai ku un yamada, nos tin yamada den aire. Yamada bon tardi. Renny bon tardi, bon tardi na bo invitado i radio escucha Feliciano tambe. Escuchando e programa Mi ta kere ku manera bo sta bisa Boneiru mi sa ke selekshon pasobra ku mirando nos tin un bon selekshon i manera Ray a bisa FFB ku Ludy Balentin na kabes ta trahando hopi duru pa hisa nos nivel di futbòl i pa nos haña e oportunidatnan ku tin tantu na Concacaf i parti ke men di lucha pa nos por yega na FIFA. Anto mi ta kere ku un kos ku nos falta den hopi teamnan ku selekshonnan pa nos por logra éksito mental. No mester nos ta nos ta físiko, nos tin kondishon, nos tin tur kos, pero e parti mental ta un kos primordial pa un atleta pa bo por logra éksiko éksito i disiplina tambe. Mi ta kere sa entrenador ta traha riba dje, federashon ta traha riba dje i e parti mental no mester traha riba dje, mi ta kere nos a logra sigur sigur. E éksito na e selekshon djawe nos lo skucha pa keda pa pasa e len kaminda e len kaminda nos por wak e wega òf skucha e wega Randy nos ta warda e e parti ei anto mi ta tin un kos personal pa bo mes tambe Randy kualke kos bo por kontak mi mi manda un app pa bo por ta mira mi den number telefon bo por kontak mi ta ku Fer ku Fermin Bon. Bon Fermin. Danki éksito. Éxito pa pa bosonan y éxito pa Boneiru y ku su solushon. Danki Fermin. Pa tur nos oyentesnan, pa nos mira e wega ta masha fácil mes. Bo ta bai gewoon riba YouTube, bo ta pone bo e wega Boneiru Turks and Caicos, ei e ta parece pa bo live, e wega ta kuminsá mitar di sinku. Concacaf ta pasando tur tur e weganan live. Ayera mi a sinta wak esun di Republica Dominicana contra Belize. Ke men live bo ta subi riba YouTube facil bo ta hañ'ele pa bo mira e wega. E link Bos di Boneiru tambe lo tin e den pa mand'ele. Ayera nos, si, nos, Bos di Boneiru tambe lo manda e link. Ya ayera nos a but'ele kaba riba mi Facebook e link. Bo ta, bo ta bai, bo ta mira e wega, digo, bo ta klik riba dje e orario ke ta kuminsá, e ta bai on. E ta bai live, bo ta haña e wega pa bo mira. Ke men, e ta asina fásil bia aki Concacaf no hasiel e difísil. Of nos tin mira caba cu tin par di cu e weganan di Centro Americano y Caribe cu Concacaf no ta haci dificil pa bo haña e weganan live mira riba YouTube. Anto e imagen ta hopi bon, e señalnan tambe ta yega hopi hopi zuiver. Ryan. Exacto. Sigur sigur Renny, mi ta kere mi tambe a tin locual cu ta importante tambe asina cu bo subi riba e link di Concacaf ey Pone interested asina ku bo hasi esei despues siguiente bia Concacaf mes ta korda bo den bo Facebook hepa te weganan ki ta bin tal dia ki ora pa asina ki nos por sigui e parti ei. Randy si manera ku nan bisa hoy bèrdat bèrdat FFB a bin ta hasi un bon trabou bo ta mira internashonalmente nos ta bayendo dilanti den tur kategoria. Nos U diesinku ultimo partisipashon den CFU a sali kampion den nan kategoria. Prome ku esei kaba mi tin ku bisa den e kategoria hubenil ta tin éksito fo'i 2019 bin ariba. Kimen fo'i 2019 kaba nos U diesinku ta invikto den den weganan internashonal hungando kontra paisnan. Nos Seleccion U diesshete den ultimo participacion a perde un wega, pero ganando contra Aruba, Bahamas, segun mi Sint Maarten. Ke men nos ta dunando, perdiendo contra Guadeloupe. Anto einan ta caminda bo ta yega na e, ora bo yega na e nivel mi ta kere bay, bo ta baña bo caminda cu bo tin paisnan cu ta miembro di FIFA. Anto bijvoorbeeld un Guadeloupe por manda un hungadornan bin fo'i Francia. Awor aki mes bo bisa laatst ei, bo bisa mi a tende bo bisa Sint Maarten ta bezig nan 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 futbòl ta bo tin nos tin rason semper ta kai bou di e nivel di di Boneiru lokual ku ami sa awor Pero aki bo tin ta guarda no tin dos Sint Maarten bo tin Sint Maarten ku Sint Sint Maarten i Martin Sint Martin. anto awor aki mi ta bin te permiso ku bo kisas bo no tabata sa lokual ku nan ta bezig kuné awor aki na Sint na Sint Martin ta tin dos kampeonato ta bai drei kampeonato di Sint Maarten kampeonato di Sint Martin. Pero nan ta bay pone weganan tambe entre e ekiponan di Sint Martin y Sint Maarten. Esaki naturalmente pa hisa e nivel di futbol riba e islanan. Nos tin yamada den aire, yamada bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi Renny. Mi tin un pregunta. Kiko ta e kosnan ku Boneiru tin ku kumpli kuné pa e weganan di selekshon tuma lugá na Boneiru? Esta weganan di Concacaf. Ok, mi ta, nos ta contesta bo, mi ta laga Ryan contesta bo, Ryan sa mas di esaki. Ryan, kiko ta e kosnan ku nos stadion mester kumpli kuné pa nos? Mi ta kere e rekisitonan eksaktamente mi no por bisa bo. Tin bia mi mes ta duda pasobra mi a yega mira ku nos selekshon a yega un bia na Santo Domingo riba un vèlt ku mi ta bisa Mei pali koko. Sí, mi ta bisa hepa nos tambe lo por kumpli asina aki. Mi ta kere E lokual ku mester no ku mester kumpli kuné, ban spera ku FFB mesun kos ku nan ta sigui traha duru, ta sigui ke sosten pa tòg por trèk e públiko bin kuné akinan. Mi ta tende hopi bia bisa si kita e dak for e stadion. No, no, no. Ami futbòlistikamente Renny, ami ku bo tur dos ta futbolista ainda. Bo no ke hunga riba e Castellon den stadion. Esei ta algu ku abo komo futbolista mes, si, ke men, anto bo no ta deseá na poko di trese un wega internashonal kaminda bo ke mira un di futbòl riba nivel, kaminda hungadónan di kustumber di slice, hasi tur e kosnan ei. Awor aki bo ta mira ke esei a yega na Boneiru, e ta hisa Boneiru su futbòl, e ta duna e hungadó un oportunidat pa hunga diferente. Anto einan mi ta kere ta lokual ku nos mester kumpli kuné pa soportá nos tin Casalon. Pero esaki, si bo wak wega di Champions League prome e biaha el a tarda pasobra tin ku e fanatiko bo wak ku nan ta muha e e tereno prome. Dikon? E ta e kalidat i e nivel di futbòl ku tin paso por ta e nèt e un sliding ei ta lokual ku e hungadó tin mester pa por kita e bala pa e wega por keda drai riba nivel pa por skapa un gol. E mi ta kere pa medio di FIFA nan ta nan kier e garantis nan kier e garantia ku ora nan bin nan pais ku nan por duna e mesun kos ei. Awor mi ta mira e imagennan ta pasa di e vèlt ku nan ta bin riba dje. Nos ta tende Mauricio Tombon tambe bisa nos ku nan a bai kustumá wak un e vèlt natural e kos ei bo ta slice bo no ta lanta ku un raská na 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 bo banda. Si, kimen. Esei kaba ya kaba eigenlijk ta un challenge pa nan awe, pasobra bo tin bai hunga kontra un selekshon ku tin kustumber por ta di hunga riba un vèlt riba yerba, no artifisial, anto abo tin un kustumber di hunga riba un vèlt artifisial. Pero atrobe a base di lokual ku nos tin, e e team ku nos tin Renny, e selekshon ku nos tin, mi ta kere nos ta den posishon pa marka historia. Mi ta puntra si boso sa ki ora e ofisina di FFB ta abri. Mi mag duna e number telefon? Si. Mi ta kere shete un shete nuebe nuebe dos dos. Esaki ta. Si un bia mas, duna un tiki espasio. Shete un shete nuebe nuebe dos dos. Yama asina aki mi ta kere Mary, mi ami mes ta wak, mi ta mi ta supone ke ta bai kome merdia, ku mi ta dun'e su chèns. Mi ta yama mesora despues merdia wak ku no ta bini pasobra mi no ke keda afó. Mi mes ta bai wak di mi sigur sigur awe Rene. Anto mi ta kuminsá bisa bo awe tawe mainta mi a bai buska esun di mi, mi a paga sinkuenta dòler. Esaki ta uniform ku selekshon di Boneiru ta hunga kuné na kas. Awe nan ta hunga den uniform blanku, kompletamente blanku. Esaki ta esun ku nan ta hunga na na kas kuné. Anto nan ta limitá. Lei mi kuminsá bisa boso nan ta limitá ora bo a bai un ka kasi bo ta mira e bòm kaba di e ka. Ke men di por ta bo yega trempan segun nos a komprendé ku tin un sinkuenta di nan ainda. I nan ta bai manera pan kayente ke men di si bo tin mester di un manda buska pero no ta e ultimo Sa ki nan so tin. Pasobra nan lo bai buska algun mas pa un zending mas pa bini i mi ta haña lo ta great pa henter Boneiru duna nan aporte pasobra kontribuiendo kumprando un uniformnan aki tambe pa kontribuí ku e organisashon di futbòl di Boneiru tambe pa asina kisas e ta yuda pa e hungadornan tambe haña un zageltje algu asina. Exacto. Randy, lokual ku mi tin ku bisa di Roby, Di e marka ku a disidí di sponsor e ekipo di Boneiru, riba nan website tambe nan ta pone e e uniform. Dikon? Pasobra den pasado ora mi ta ta riba e website mi a wak, anto nan ta tene pa benta tambe riba nan website. Pero esei bo no tene awe. E bon di awe bai ta ku bo ta haña awe mes den bo poder. Anto na FFB si bo yega na tempu Bo ta haña bo mensahe nan sinta kuenta i bai kumba pan sin sen. Sorry pa bo bini Bai ku pasobra e sen. pannan ki ta bai manera pan kayente. Mi ta kere nos ta yega na nos parti final tambe di nos programa di awe. Kordando bo ku awe e wega ta mitar di mitar di sinku awe tardi. Ya e selekshon di Boneiru a sali rumbo pa e stadion, stadion akademiko aya na. Turk en Caico, ke men keda pendiente rumannan, kisas hopi kos por pasa den awe tardi ainda, keda pendiente pa esei keda skucha bos di Boneiru, hopi kos por sosode awe tardi ainda. La nos ta bai sera n'e momentonan aki ku nos simadan di kosecha di Nemencio, pasobra awe nos ta bai pa e tres puntonan. Chao! Carniceria Latina pe carne na mas dushi, mas.